Fir d'éischt ass ze ernimmen, datt och d'ADR an hirem Wahlprogramm am Beräich vum Statut vum Handicap eng Rei vu Saachen ausgesprach a Wënsch dargeluecht hat. Ech wëll lech der just hei e paar zitéieren. Ech kann nit op alles agoen, dat giff ze laang ginn, ech hu jo nëmme 5 Minutten. Datt all Verwaltung e Coordinateur a Saache spezifesch Besoine kritt, deen zoustänneg ass fir Moossname bannert der Administratioun wéi och Kontakt mat Lekt dobaussen an der Kommunikatioun. Datt de Staat seng 5 Prozent Quot fir behënnert Staatsbeamten a Fonctionnairen och ze erfëllen hat. Datt de Staat d'Entreprisen duerch generéis Hëllefen dozou animéiere soll, fir Lekt mat Handicap anzestellen, woubäi d'ADEM déi néideg Adaptiounen op der Plaz finanzéiere soll. Dann, datt den Transport och fir op d'Aarbechtsplaz muss nei gereegelt ginn. Datt d'Ateliers thérapeutiques an d'Protégés d'Méiglechkeet kréien, all Betraffenen ouni Waardezäit sou gutt wéi méiglech direkt opzehuelen. Fir d'Akommes fir Lekt mat Handicap a besonnesch och de Revenu pour personnes gravement handicapées misst reforméiert ginn. Eng weider Iddi ass, déi kéint sinn, datt Lekt mat mat engem Handicap manner wéi 40 Joer laang musse cotiséieren, ier se an d'Pensioun ginn. Da wëll ech nach drop hiweisen, datt et ganz verschiddenaarteg vun Handicape ginn. Och deem muss een an der Zukunft wahrscheinlech méi intensiv Rechnung droen. Och ass et wichtig, datt déi Lekt mat engem Handicap e wichtige Beitrag an eiser Aarbechtswelt leeschten. Ech gesinn et an eiser Gemeng, mir hunn en Atelier protégé, a wann ee mat deene Lekt schwätzt, da si se esou houfreg a sou stolz, wa se kannen hir Aarbecht dir matdeelen, wat se alles geleescht hunn. An ech mengen, an deem Sënn do misst mer do intensiv virgoen, fir datt déi Lekt alleguerten no hirem Kannen, nit jidderee kann alles, mee och déi Lekt mat Handicap han Talenter, déi et kann entwéckelen. Da muss ee feststellen, datt de Comité européen des droits sociaux a senge Konklusiounen am Joer 2020 iwwer Lëtzebuerg op Folgendes hiweist, Il n'est pas établi que l'égalité d'accès à l'emploi soit effectivement garantie aux personnes handicapées. Dës Weideren weist dëse Comité européen des droits sociaux a sengem Bericht och drop hin, datt an engem offizielle Bulletin vun der Lëtzebuerger Regierung aus dem Joer 2020 nozeliesen ass, datt 30 Prozent vun den Anträg fir de Status als behënnerten Beruffsaktiven ze kréien, zu Lëtzebuerg afgeleent ginn. Dat ass e ganz héije Prozentsaz. Dëse Comité hat d'Lëtzebuerger Regierung opgefuerdert, an hirem nächste Rapport dëst ze preziséieren. De Comité kritiséiert, dëse Comité, pardon, kritiséiert ausserdeem, datt et opgrond vun onzouverlässege Statistiken a well et keng kloer Definitioun vam Begrëff behënnert zu Lëtzebuerg gëtt, kaum méiglech ass, de geneeë Prozentsaz verleckt mat Handicap um Lëtzebuerger Aarbechtsmaart ze ermëttelen. Ech mengen, hei musse mer dra schaffen, datt mer do e bësse méi Klorheet kréien. Dëse Comité preziséiert, datt beim Staat Lekt mat Handicap 5 Prozent vun der Beleegschaft ausmaache mussen, wärend am Privé d'Quot van der Gréisst vam Betrib afhänkt. Dëse Comité schreift, datt dës Quot säit 2012 nit respektéiert goufen, obschonn d'Gesetz Sanktioune virschreift. De Comité gräift dës Donkelziffer op a schreift, datt effikass Mesuren, déi et erlabe behënnerte Mënschen an de Staatsdéngscht ze integréieren, hinnen déi bestméiglech Aarbechtskonditiounen an ze assuréieren, méi wichteg wieren awer, dat wier méi wichteg wéi arbiträr Quoten. De Comité kritiséiert och, datt d'Lëtzebuerger Regierung an hirem Rapport de conformité keng fiabel Donnéeën iwwer d'Situatioun vun Lekt mat Handicap geliwwert hat. De Comité mentionnéiert, datt d'Lëtzebuerger Regierung vill gesetzlech Mesurë geholl hat, fir d'Integratioun va Lekt mat Handicap um Aarbechtsmaart ze favoriséieren, mee datt dës gesetzlech Moossnamen an der Realitéit nit géife genou applizéiert ginn. Dir gesitt, mir hunn e groussen Nohuelbedarf an ech mengen, mir brauche méi hei wéi eng Aktualitéitsstonn, fir deem Punkt oder deer Saach do op de Fong ze goen. A mer mussen nach intensiv dra schaffen. An ech géif Iech Merci soe fir Är Opmierksamkeet.